Moi roztomili, posłuchajcie wiersz po naszymu, napisany naszą cieszyńską rzeczą o orzechach. Zaś gazda bez stodole rychtuje małe miechy, bo przyszł ten czas, kiedy się zbiero na jesień orzechy. Lato ich na ziemi ze stromu fe pospadowało: gaździno je rada, bo łuni ich było za mało. W zielonych szupach, a bosagi się w liściach pochowały, Całe lato się grzoły w słunku, na gałęziach spały. Przyszła pani jesień, wiatrem ich strzepała, a listki na strumie na żółto jeszcze pomalowała. Teraz leżą w suchych liściach, a gancą wylękane, bo nie wiedzą, co się z nimi jeszcze dziś ostanie. Mają strach, co by ich dosi budkiem nie przydepnął, albo jako kamień do dziury nie ciepnął. Gazdino stąpo opaternie. Liści rękami maco, pod, bu pod budkiem orzecha uczuje, chnet się po niego wraca. Gazda liści na kubkę kuszopce pozgrabował, ale wiatr mu fuką, tuż chłop feznadował. Orzechy do mieszka po ziemi się kulają, starka ze starzikiem kubkę liści macają, bo te podciepy się radę przed ludziami chowają, a pomiędzy liściami. Jako myszy wywodzają. Jak wszyscy poszli obwiad, obwiad, obwiadwać, Wiewiórka przyleciała, Porę orzeszków se do dziury We stromie schowała, Jednego sechnet przy szopce Pod krzokiem wartko zjadła, Ze sztyry mieszka starzikowi, A starce ukradła. Orzechy furt lecą ze stroma, Ludzie się po nich zgibają, Plechy, forszty, szafliki Dzień a noc obijają. Ty, co uschły na słunku, Starka już wyłuskała. Postrzotki na kachloku Pięknie poukładała. Ale się splecha tracą, Bo ich starzik próguje. Co idzie do masztale, To coś w gębie żuje. On pamięto, Co mu jego starka hańdowni prawiła, Że w orzechu je rozumu, A pamięci siła.